talendikad muusikasõbrad kogunesid laupäeval Tartusse, nimelt toimus Plink Plonkis noortele muusikutele üritusvaba lava. Haridusprogrammis sina välja kasvanud projekt, kus andekad noored saaksid end teistel noortele nähtavaks teha, oli Tartus esimest korda. Üritus tasus ennast ära, publikud kui ka esinejad jätkus. Põhimõtteliselt me oleme märganud, et on probleem ühiskonnas, et noortel on, tegevust ja palju nõelda loomingut, mida avaldada, aga neil ei ole kohta kus, sest ikkagi neil on ju vaja vaateskonda või kedagi ja siis me oleme loonud õhkonna, kus seda saab teha. Enn Portaal sai backstage'is jutule bändiga Horizon Bloom. Mis kell te esinete? Läheme kohe peale. 19.45 on meil tähtaja, aga ilmselt juba sinna. Loodat, et inimesed tüppavad ja karjuvad teile. Ja, meil on nagu... Me loodame, et me pudeliga pähe ei saa, nagu piibe. Jah, tumatud pihtes on. Midagi hiukest. Lõikab juuksed ära, siis on nagu korraga. Juba lõigatud enam näeme. Tegelikult ka on lõigatud. Tegelikult ka, mul on väga lüüksed juuksed. Lõikse kolm päeva tagas lüüksiks just. Tegelikult tal juhtus õnnetus, ta ei saa kaatris. Ära nüüd räägi. Ma ei taha rääkida. Ära palju. Et publikut oli palju, oli ka põhjusi, miks vabale tuldi mitmeid. Mis te seal olite? Sõpru vaatama, sõpru toetama. Eksse. Just bändis te eksse. Mõlemal. Mõlemal samas bändis. So Rise and Bloom. Rise and Bloom. Üllatavalt. Vahepeal leidsid meie bändi mehed üles enda, sest Tõnu Trubetski ja täpsustasid oma bändi tagamaid. Tarja USA-s. Hea lugu, ma ei tea. Mängima hakkab alu. Ma ei tea sõnu. Okei, kus te bändi on kokku? Kuna te lõite selle bändi? Jaanuaris. Poolteist kuud tagasi. Me oleme juba noorte TV-sse jõudnud. Laivis käisime esinemas, andsime intervjuud, nii et meil on väga huvitav lend olnud, et äkki tekis selline väike lennuk. Et tulime ja siis äkki kohe niimoodi... Väga juhusik, kus sai nagu bänd kokku. Kuna olid esimest korda Tartus, küsisime kahe külastaja Aitsi ja Rauno käest, kuidas see nii meeldinud on? No mina tulin Aitsiga, Aitsil on sünnipäev, palju õnne Aitsile. Jah, tulin siia oma sünnipäevale Eestis. Mõnusas õhkkonnas ja hea muusika saatel võib kaasa elada järgmisel vabalaval Tallinnas, see neljapäev algusega kell 9. See hea siit õõta, aga valge. Ei võtta. Ei võtta. Oota, rauke. Päris hea heli tuleb tahtsa.